Cześć, w tym filmie porozmawiamy sobie o anomalii, czyli o bossie goldów, który znajduje się w Ankarachnum. Jeśli chodzi o tego bossa, droga nie jest jakoś specjalnie długa, jednak jeśli macie mniejsze levele, polecam sobie tą drogę wybijać, te wszystkie mobki, które spotkacie, żeby się gdzieś bez sensu nie trapnąć i głupio nie zginąć. Oczywiście samą drogę widzicie na ekranie razem z mapkami, które prowadzą do zagadki, którą musimy rozwiązać, aby zmierzyć się z bossem. Jeśli chodzi o zagadkę na Ankarachnum, to jest chyba to najprostsza zagadka ze wszystkich, które spotkamy tutaj w trakcie robienia gold bossów. I jest ona raz, że niespecjalnie wymagająca, nie ma tutaj tak dużej zależności levelowej i czy tam nasz damage nie ma tak dużego tutaj już wpływu w to, jak ciężko będzie nam zrobić tą zagadkę. No i nie jest tak naprawdę jakoś specjalnie skomplikowana. Po pociągnięciu dźwigni znajdziemy się na malutkiej wysepce, na której będzie tylko teleport. I uwaga, tutaj kolejność wejścia w teleport ma znaczenie, ponieważ w trakcie wykonywania zagadki zostaniemy podzieleni tak jakby na dwie drużyny. Pierwsza drużyna to będzie to będą osoby, które wejdą w ten teleport w kolejności nieparzystej, czyli pierwszy, trzeci i piąty. Natomiast druga drużyna będą to osoby parzyste, czyli druga i czwarta. I jeśli chodzi o drużynę tutaj, no to na wyższych levelach nie ma to większego znaczenia. Jednak na tych niższych ja osobiście polecam wam, żeby ta trzyosoba drużyna składała się z Knighta i dwóch najmocniejszych magów, ponieważ to po prostu ułatwi wam wykonanie tego zadania. Po przejściu przez teleport znajdziemy się w pokoju, gdzie będą się respić sparki, których musimy zabić około 12-16. Nie ma to większego znaczenia, bo w trakcie wykonywania zabijemy ich znacznie więcej. Co jakiś czas jedna z drużyn na zmianę będzie przenoszona do praktycznie identycznego pokoju, natomiast potwory, które tam będą już znacznie mocniejsze, będą to takie duże różowe sparki. I naszym zadaniem będzie tutaj zabicie 6 takich sparków. No i właśnie dlatego warto, żeby ta trzyosobowa drużyna składała się właśnie z Knighta i dwóch mocnych magów, ponieważ Knight po prostu weźmie je na siebie, a magowie będą mogli ładować w nie wave'y, żeby zrobić jak najwięcej damage'u. Ponieważ będziemy w tym pokoju przez jakieś 10 sekund, po 10 sekundach zostaniemy przeniesieni z powrotem do poprzedniej lokalizacji, no i gdzie będą znów te słabsze potworki. Drużyna numer 2 cały czas w tej lokalizacji będzie się znajdować. Po upływie kilku sekund drużyna numer 2 zostanie przeniesiona do tego pokoju z mocniejszymi potworami. Będą to te same potwory, z którymi drużyna numer 1 walczyła wcześniej. Oczywiście jeśli ich nie dobiła, bo jeśli drużyna numer 1 je dobiła, no to tych martwych potworów tam już automatycznie nie będzie. Natomiast jeśli na przykład potwory zostały zbite do pół HP, czy tam do czarnego HP, no to drużyna numer 2 zastanie je właśnie z takim stanem zdrowia i może je po prostu zwyczajnie dobić. No i również po 10 sekundach zostaną teleportowani z powrotem. No i to będzie się powtarzać aż do momentu, w którym zbijemy 6 tych mocniejszych sparków. Jeśli uda nam się zabić ich 6, no to na ekranie zobaczymy pomarańczowy napis informujący nas o tym, że ładunki zostały naładowane i możemy spokojnie wejść w teleport po lewej stronie. Nieważne, czy jesteśmy jeszcze w pokoju z tymi mocniejszymi, czy z tymi słabszymi. Oba teleporty prowadzą nas obok dźwigni. I po wykonaniu zagadki i wyjściu z teleportu idziemy na prawo, gdzie znajduje się czerwony teleport prowadzący do bossa anomalii. Po pociągnięciu dźwigni na platformie pojawimy się w pokoju z anomalii. Ten boss również ma dwie formy. Pierwsza z nich to anomalii, którą najlepiej zalurować sobie na środek pokoju, gdzie Knight może ustawić się
z nim na skos, tak żeby nie dostawać bez sensu wave'ów, natomiast magowie mogą się ustawić od południa, gdzie będą mogli bić ze swoich wave'ów właśnie w bossa. Nie polecam magom stawać po prawej stronie od bossa na środku pokoju, ponieważ w momencie, kiedy boss zmienia formę, to właśnie tam pojawia się druga forma bossa, która potrafi naprawdę mocno uderzyć. No i takiego 400 maga bez utamy spokojnie może wystrzelić na buta, a nawet takiego 300 Knighta czy 350 też może się zdarzyć. Więc raczej tutaj bym był ostrożny, lepiej ustawić się po prostu od południa, tam jest najbezpieczniej i spokojnie trzaskać sobie wave'y oraz SD-ki. Na tym bossie warto też przywołać sobie Fire Elementale, zawsze one to dokleją jakiś dodatkowy damage, żeby ten boss spływał po prostu szybciej i sprawniej. Dobrze, skoro mowa była o drugiej formie, druga forma to Charged Anomaly i wtedy boss jest taki jasno-zielony, jak taka zielona kula, jak zwał to zwał, i jest on niewrażliwy na ataki. Natomiast w pokoju będą pojawiać się czerwone teleporty na podłodze, przez które Knight będzie miał za zadanie przeprowadzić tego właśnie zielonego bossa. Za każdym razem, kiedy boss przejdzie przez ten czerwony teleport, dostanie on spore obrażenia. Tutaj ja polecam po prostu skupić się na jednej części pokoju. Boss jest mega wolny i jeśli na przykład teleport pojawi nam się po drugiej stronie pokoju niż boss, to prawdopodobnie i tak nie zdążymy tego bossa doprowadzić, bo teleport już zmieni swoje położenie, więc skupiamy się po prostu na jednym obszarze i po tym obszarze staramy się prowadzać bossa do kolejnych teleportów. Pamiętajmy, że przez każdy teleport boss może przejść kilka razy, więc tak naprawdę czas pozwala na to, żeby nawet 3 razy przeprowadzić bossa przez jeden teleport, jeśli Knight to w miarę sprawnie zrobi, zanim ten się zmieni, więc o tym warto pamiętać, no bo po prostu przyspieszymy sobie tutaj pracę. Po przeprowadzeniu bossa przez 4 razy przez teleport zmieni on się znów w anomalii i znów ustawiamy go na środku i po prostu bijemy. No i co kilkanaście czy kilkadziesiąt sekund będzie się to po prostu powtarzać. Boss będzie się zamieniał znów w Charged Anomalii, którego trzeba będzie przeprowadzać przez teleporty. Po przeprowadzeniu przez teleporty znów będzie się zmieniał zwykłego, którego bijemy. No i tak aż bossa uda nam się zabić, więc nie ma tutaj nic skomplikowanego. O czym warto pamiętać to też, że w momencie kiedy boss zamienia się w Charged Anomalii, czyli w tego zielonego, to przywoła on też sparki, na które najlepiej zachować sobie łeki, żeby je po prostu szybko i sprawnie wybić. Raz, żeby nas nie biły, a dwa, żeby po prostu nie przeszkadzały w Knightowi w przeprowadzaniu bossa przez teleporty. Po zbiciu bossa wchodzimy w teleport po lewej stronie pokoju i znajdujemy się na hubie, z którego standardowo lewa góra to droga na Outbursta, środek góra to wyjście z huba, prawo góra to Eradicator, czyli cegła, natomiast środkowy zielony teleport to boss finałowy. Po wyjściu z huba oczywiście mapkę do wyjścia z lokalizacji widzicie na ekranie, również drogę. Oczywiście pamiętajcie, żeby wybijać sobie po drodze potworki, zwłaszcza jeśli macie mniejsze levele, żeby gdzieś się bezsensownie nie trapnąć i nie zginąć. Droga nie jest długa, tych potworków tam trochę po drodze będzie, więc dla własnego bezpieczeństwa polecam je sobie zbijać. A teraz zapraszam znów do filmu głównego. Cześć!